Madris Channel kini hadir untuk tan-tarètan semuanya. Mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, comment, and share. Metronom, ya. Ya. Oh. Satu, dua, bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Siap. Ka', bângko'na bâ'na can-cacana orèng. Jhâ' bâ'na raddhinè polè neng dhisana orèng, Ka'. Anu, bân, Bang. Ka'! Ka'! Cè', Kè'! Ya, iya, iya. Ka'! Ah. Ka'! Ka'! Ah, jadi laèn. Ka'! Dah, iya. Ka'! Kok, Ka'! Ka'! Ah, jadi gila lagi yang mau ceramah kok. Cè' yang dah, Ka', dah, Kè', bro. Ulang, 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 ulang. Ka'! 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 Bro, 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 Ka', bro. Ka'! Masa terus, nah? Ka', bângko'na bâ'na can-cacana orèng. Jhâ' bâ'na raddhinè polè neng dhisana orèng, Ka'. Dah iya, kan? Iya, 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 iya. Siap. Oke, tak apa-apa, oke. Ya. Ka', bângko'na bâ'na can-cacana orèng. Jhâ' bâ'na raddhinè polè neng dhisana orèng, Ka'. Ayo. Ya, nah. Engko' ta' parcajâ, Ka'. Oh, iyâ, engko'. Ah. Lagi, lagi, dulu, ya, kita jawab, ya. Ini lagi. Ka', bângko'na bâ'na can-cacana orèng. Jhâ' bâ'na raddhinè polè neng dhisana orèng, Ka'. Enjâ', Lè'. Tapè ko' ta' parcajâ jhâ' ka bâ'na, Ka'. Terang, terang. Arè pas laguna, ya. Iya, iya, iya. Udah mau terus saya pertama. Saya. Parcoma nèser. Penjiwaan apa lebih mantap ya? Oke. Kutal. Coba, coba. Parcoma nèser. Nah. Mon dhika akatèngka. Parcoma èman. Mon dhika ala-pola. Nah, sip, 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 sip. Ya, ya. Sip, ya. Ya. Nah. Ko' ta' parcajâ jhâ' ka bâ'na, Ka'. Ya, ya. Siap. Parcoma nèser, mon dhika akatèngka. Parcoma èman, mon dhika ala-pola. Cokop sè sabbhâr, sabbhâr pon lambâ' mola. Kurang-kurang anu, Mama. Kurang. Ya, udah, ya, udah. Parcoma nèser. Parcoma nèser. Lah iyâ, Pak, apa nangis, Ro? Parcoma nèser. Lah iyâ. Ya. Ya. Parcoma nèser, mon dhika akatèngka. Parcoma èman, mon dhika ala-pola. Cokop sè sabbhâr, sabbhâr pon lambâ' mola. Sakè'na atè, katon kèbâ'â matè. Katon kèbâ'â matè. Katon kèbâ'â matè, Pak. Teh, pakenna. Teh. Nih, ya. Kop sè sabbhâr, sabbhâr pon lambâ' mola. Sakè'na atè, katon kèbâ'â matè. Katon kè, katon kè. Kèbâ'â matè. Katon kèbâ, cajuk kè, kè, cajuk kè. Katon kèbâ matè. Ya. Kop sè sabbhâr. Ya. Sabbhâr pon lambâ' mola. Sakè'na atè, katon kèbâ'â matè. Adhu, alè', dhika jhâ' sala sangka. Oh, lakè' ya? Iyâ. Lakè', lakè'. Terros rèya lakè' polè. Lakè' terros dulu. Jhâ' orèng lakè'. Hah? Jhâ' ghâmpang kala. Coma kabhâr mèrèng. Mèrèng gitu. Ghulâ alako. Iyâ. Neng è dhisana orèng. Mellas. Mellas. Ghulâ kobâtèr ngabâs tèngkana dhika. Marghâ bulâ èman dâ' dhika. Iya, apa? Maksudnya dari vokal sè lakè' ya? Ya. Ya, palanjhângan. Yo. Bulâ kobâtèr ngabâs tèngkana dhika. Marghâ bulâ èman dâ' dhika. Ya, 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 ya. Bagus, arè pas adâ' ya. Lakè' polè. Hah? Lakè' polè. Binèn? Adâ' la. Jârèya pèra'. Jârèya ghulâ. Binèn ghândhâng aja. Bulâ kobâtèr, marghâ bulâ èman dâ' dhika. Oke. Oke, guys, sudah selesai pengisian lagu. Lagu apa ini? Judulnya belum anu ya. Judulnya apa judulnya? Apa ya? Parcoma. Parcoma. Pokoknya lagu duet, lagu duet ini ya. Kabhâr mèrèng, kabhâr mèrèng. Ndak, bukan, bukan, bukan. Ini lagu duet versi slow, versi anak muda, band-bandan. Band-bandan. Nah, ini lagu. Tapi yang cowoknya belum. Nah, cowoknya belum ngisi karena cowoknya masih sambil mecek. Sambil mecek, jadi ndak bisa ngisi. Iya, oke, untuk teman-teman semuanya yang ada di Malaysia, Madura, Jakarta, Kalimantan, dan semuanya, ya. Ditunggu lagu selengkapnya ini di channel Diva Nada Musika Record. Ya. Oke. Oke, terima kasih.